Ma tā upu e whāse furulua. Ua tusi a mai le Mesia. Ia oli oli nu uma ona o ia. Ua oa ina lona nuu. Whaauta i lau au auna. O te tauwhia o ia ilunga. O lena u filifilia. Ua fia fia i ailo uloto. Ua outu ina atula ua nganga i ona lunga. Na te avatua le whaamasinonga monu ese. Na te le alanga. Na te le leo tele. E le langona fo ilo na leo ile ala. O le unga pepe na te le ngausia. O le vavae ua muiti iti na te le tineia. O le whaamaoni na te avatua i le whaamasinonga. E le muiti iti o ia. E le ngā pepe fo i o ia. Se ia na whaatu ina le whaamasinonga i le lalolangi. E whaatalitali fo inu utu ma tā whanga i lana tū la fono. O lo whapeona feta lai mai o le atua o Jehova. O le na whaia le langi. Mana whaamafula fola ina ai. O le na fofola le lalolangi ma mea e tutupu mai ai. O le ua foa i le manawa inu o iai. Ma le anganga ie o savavali i ai. O au o Jehova. Na ovala au wina o e le ami o tonu. O te taofi ma wina lo lima. Ma u leo leo i ante oe. O te avatua foi oe fai ma fea ngai ngā le nuu. O le malama lama o nuu ese. E whaapupula i mata o e tawaso. E au mai ina i whafona i le fale pui pui le ua fusifusia. Antoa mai e ua nonofo i le pongisa i au mai i la tau nei le fale ua tau whina ai. O au o Jehova. O lo o wingoa lea. O lo o mamalu fo i o te le avatua le i se tasi. Ma lo o vi inga. O te le avatua i tupua ua tā. O mea mua mua. Whaauta ua o maia. O mea foufoi. O lo o te tawina atu. Ua o whailo atu i ante o tau. A o le i tutupu mai. Pepese i a Jehova i le pese fou. O lona vi inga mai le tulu inga o le lalolangi. O tau o e o ifo i le sami. A toa ma e o tumu ai. O tau nu utu matawhanga. Ma e o nonofo ai. E leo tele mai le vao ma ona a ai. O whaoa a ai e nofo ai ki tara. E ala langa e o nonofo i le papa. Lantou te whaatai o mai tumu o maunga. Lantou te avantu le whaane ene enga i a Jehova. Ma lantou ta watu lo na vi inga inu utu matawhanga. E a fio antu Jehova pei se toa. E peo le tangata tau na te whaatupuina lo na maele ngā. E alanga o ia. E uhu. Na te manu malo i e uaita i ante ia. Ua levalo u whaalolongo. Ua ou le ngangana. Ua ou ono sai. O te ui o e peo le whawhine ua whaatinga. O te ngae mo o mapusela whaatasi. E moana i ante au atu maunga ma maunga. E mamango i ante au o lantou la au aina u malava. O te li ua vai tafe manu tu loto. O te whaapa umantu ina vai lepa. O te taita ina e ua tawaso i le ala sa lantou leiloa. O te au maia i lantou i mga ala sa lantou leiloa. O te li ua le pouli uli le malamalama i o lantou luma. Mala pio pio e fai mala sao. O mea lava ia o te whaia ia te i lantou. O te le lan fo ina foi i lantou. Ua liutua ina i lantou. Ua matua mamae ua whatua tua i tupua ua tā. O e ua whaiane i tupua ua mea. O matou ua tua lava o tau. O tau o e tutuli. Ina whalongo mai ia. Ma o tau e ua tawaso. Ina vaava a ia ina ia iloa. O ai ea ua tawaso. Ua naola u au auna. Pe tutuli e pe o le savali na tu ina ya au. O ai ea ua tawaso e pe o le ua anto otoa o na lelei. Pe tawaso e pe o le au auna Jehova. Ua eva aia mea e tele. Au ua ele ana ana iai.
o loo pupū talinga ai le whaalongo. Ua finangalo malia Iova ona o lana amio tonu, na te taule leia le tūlafono, ma whaama malu ina ai. A o i lātou nei o le nuu ua vetea ma ua whaoa a lātou mea. Ua mai leia i lātou umailua, ua lilo fo'i i lātou i whale pui pui. Ua whai ma vete i lātou, ai le aise i la veai. Ua whai fo'i ma e ua whaoa a lātou mea, ai le aise whai ane. I nātou e tu mai ia. O ai ea so o tou. E wai mai o na talinga i le nei mea. Ma whaasanga mai, ma whaalongo mai i mea a muli. O ai ea na tu ina atu ia kopo ia whaoa ana mea. O Isara e lufoi e vete mea. E leo Yehova ea. O iana tātou wangasala i ai. Ai le ma whawhai i lātou o na sava vali o na ala. Wa lātou le whaalongo foi la na tū la fono. O na ia sa saa mai lea i ante i o le tele o lo na toa saa. Ma le mamafa o le taua. Wa whaamu whaatali o le o ina ai o ia. Ai le iloa e ia. Wa mu ai o ia. Ai le ma fau i ai.